Аҕа дойду Улуу сэриитин уоттаах толоонугар төһөлөөх элбэх эдэр-сэнэх, үлэлиэхтээх, айыахтаах, тутуохтаах дьоммут дойду иһин тыыннарын толук уурбуттара буолуой? Бааһырбыт өстөөх булдьатыгар киирэн биэрбит элбэх эдэр дьоҥҥо күн сырдыгын иккистээн көрдөрбүт фронт кылаабынай хирурга Дмитрий Брыскаев туһунан аймахтара, бииргэ үлэлээбит дьоно билигин да күндүтүк ахталлар. Чурапчы Мырылатыттан төрүттээх Миитэрэй уол орто оскуоланы бүтэрэн, 1938 сыллаахха Киевскэй университекка быраас буолар баҕалаах аттаммыта. Үөрэнэ сырыттахтарына хааннаах хара фашистар сэриинэн саба түһэн Киев ылбыттара. Устудьуоннары Казаннааҕы университекка көһөрөн, үөрэхтэрин онно салҕаабыттар. Ону 32 сыллаахха Казанскай медицинскэй институту бүтэрээт даҕаны сэриигэ барбыт. Сэрии сылларыгар 42 25 сыллаахха главный врач полевой полевого медпункта. Онтон туох 25 26 сыллаахха үсү Германияҕа баран врачтаабыт эбит. Биһи Катюшабыт артиллерия тыаһыттан барабаннай перепонкам хайа барбыта диир. Туохтан ырыктаах Катюша ытарыгар ырыктаах тыастаах эбит. Онтон ыла ол истэрин үртээбит. Дмитрий Титович хараҕар төһөлөөх эдэр күүстээх-уохтаах хорсун саллааттар сырдык тыыннара быһыннахтара, тыын былдьаһан сордоннохторо буолуой? Дьэ, Курускай дугааны ол биирдэ ахтан аһарбыта. Биһи ону круглый сутка остуолга турбуппут диир. Олох киллэрэ тураллар, киллэрэ тураллар, аҕала тураллар первичный киллэр полевой госпиталь буоллахтар ини. Ардыгар перерыв кэмигэр, затишье кэмигэр араанньаннардары иһитти таһаарбаттар эбит успейдаан. Ардar. Ону буолла бэйэтэ көрдүү барар эбит. Биирдэ аттана акка оҥорон баран баран испит, ол баран иһэн буолла утуктаабыт. Утуктаан немецтэр зоналара киирэ хаалбыт. Ону буоллан дьэ кинилэр кирэппиттэр. Ону дьэ хата атым үчүгэй буолан миигин быыһаан турар диэбитэ. Булдьаҕа тэптэрин икки тарбаҕа суох хаалбыта, ол да үрдүнэн үлэтин тохтоппокко, эпэрээссийэнэн дэппэккэ оҥорон үгүс саллааты өлөр өлүүттэн быыһаан, күн сырдыгын иккистээн бэлэхтээтэҕэ. Арыт эмиэ саа тутан ытыалаһар буоларын, хаалларбытын өстөөх табан илиин икки тарбаҕын. Ити Дмитрий Дыдаев киниэхэ анаабыт хоһоонугар хайдахтаах курдук хорсунун, үлэтигэр бэриниилээҕин, үгүс дьону өлүү суолуттан төнүннэрбитин туһунан хоһуйар. Кыайыы диэн өрөгөйдөөх сураҕы хара уулаах сонуну Мукачево куоракка сылдьан истибитэ. Дойдутугар кэлэригэр онтон венгерка кыыһын ойох ылан сүгүннэрэн аҕалбыта. Кэргэнин сэрии сылыгар Венгерка дьахтарын илдьэ кэлбит. Аҕалан манна медицинскэй институкка киллэрэн биэссэр буолбута, акушерка. Кыыстаах ол тиэтэҕэ. Ол кыыһа манна куоракка олорор. Дойдутугар төннөн үгүс улуустарынан сылдьан кылаабынай быраһаанын үлэлээбитэ. Кинини кытта бииргэ үлэлээн хаалбыт дьон салайар тэрийэр талааннааҕа өрүү балыыһата ып-ыраас байыанныйдыы буолара диэн күн бүгүҥҥэ диэри күндүтүк ахталлар. Тыынча тоҕус биэһэн сэттэ сыллаахха үс кыыс үһүө буоламмыт дьэ госпрактикабытыгар кэллибит. Ону ол Брызгаев Дмитрий Титович главный врач эбит, хирург эбит. Дьэ киһи быһыытынан боруоста наһаа үчүгэй киһи этэ. Биһи наһаа толлор, ытыктыыр, сэрэхэчийэр. Кини оҥорбут операцията барыта үрдээх удачнай, туох да туга суох аар этэ. Дьоҥҥо авторитета олус улахан. Дьону бэйэтигэр наһаа тардар элбэх билиилээх, көрүүлээх. Командировка артапытына курутун кинигэлээх буолааччы, художественный кинигэни ыйы сылдьар. Ол бириэмэтигэр обязательно онтуйун ааҕар. Булка сылдьарын таптыыр этэ, балыктыыр хайынын үҥкүүлүүр наһаа сөбүлүүр этэ. Үҥкүүлээн ылар вальс, фокстрот, ону үҥкүүлүүрүн сөбүлүүр этэ. Ийэ дойду туһугар турууласпыт үгүс хорсун саллааттар тыыннарын салҕаабыт киһи аны сахатын дьонун ыарахан ыарыыттан өрүһүйбүтэ, олохторун уһаппыта билиҥҥэ диэри дьон махталын ылыан ылар. Үтүө киһи сырдык аатын бу балта Елизавета Степановна үйэтитэн, хаартыскаларынан кини туһунан хаһыаттарга суруллубуту тиһэн, альбом оҥорон Албан аат музейыгар дьоһун миэстэни ылан сытар. Кэргэнэ Варвара Альбертовна Биэс сыллааҕыта бу Дмитрий Титович бэргэһэтин фуражкатын аҕалан манна биһиэхэ биэрбитэ. Уонна альбома баар. Дмитрий Титович үлэлээбит үлэтэ үйэлэргэ умнуллубакка, үгүс дьон махталынан сырдык аата ааттаныы турдаҕа. Онтон бу Дмитрий Брыскаев фуражката ааспыт алдьархайдаах кэмнэри кэрэһилээн, история биир суоруллубат чахчыта буолан хаһаайынын албан аатын ааттата туруоҕа. Олег Колесов, Василий Соловьев, Саргылана Ильина, Александра Ярков, Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта, Хаҥалас, Дьокуускай.